Moïse se souvenait directement à la parole que Dieu avait dit à l'étoile. Alors Moïse a dit, ouais, voilà Pharaon qui vient avec ses chars. Alors l'Éternel m'avait dit, il me fera Dieu devant ses pharaons. C'est pourquoi il avait dit au Père, gardez silence. Laissez l'Éternel combattre. Bien-aimé le Seigneur, ton problème c'est seulement de garder silence. De garder silence. Parce que ma bébé Amen. Bien-aimé Seigneur, gardez silence. Laisse seulement l'Éternel lui-même va combattre dans ta place. Gardez silence. Quand Moïse parlait comme ça, il ne venait pas dans les montagnes. Non. Il n'était pas dans la prière. Mais c'était directement ainsi par l'Éternel. Bien-aimé le Seigneur, Moïse avait réussi directement de la part de Dieu. Il a annoncé ça au peuple. C'était pour apaiser leur cœur. Alléluia. C'était juste pour apaiser. Parce que Moïse connaissait la loi des surnaturels et la loi de nature. Moïse savait que Pharaon vient nous combattre sur la loi naturelle. Le combattre, il fait la guerre. C'est la loi naturelle, il faut avoir des armes. C'est tout à fait normal avoir l'armée. C'est la loi naturelle. Moïse savait. Ça, ce n'est pas le problème de la loi naturelle. C'est le problème de la loi surnaturelle. Attendez le secours de Dieu. Le secours qui ne marche jamais dans la détresse. Parce que c'est lui la grande intervention de l'Éternel agit. Quand il descend, il agit directement. Ce jour-là, bien aimé le Seigneur, le peuple d'Israël n'avait pas des armes. Parce que les pharaons venaient avec les armes. Ce jour-là, le peuple d'Israël n'avait ni de bateau, ni de barque, ni de pirogue pour traverser la mer. Mais ils savaient que Dieu. Alléluia. Ils savaient que Dieu. Moi venant, je n'ai que Dieu. Si toi, tu as les gens et tu comptes à eux, alléluia, et tu penses à ces gens-là, et je dois m'en sortir dans cette situation par rapport à eux, moi je vous dis, je n'ai que Jésus. Alléluia. Amen. Je n'ai personne. Je n'ai que Jésus. C'est pourquoi je n'aime même pas s'appuyer aux gens. Un jour, quelqu'un m'avait dit, Yo Penza, si ce n'est pas vraiment moi, dans ce pays, je ne sais pas comment tu vas te sortir. Alléluia. Il m'avait dit comme ça. Si ce n'est pas moi, dans ce pays, je ne sais pas comment tu pouvais s'en sortir. Les gens de ce monde aiment avoir la gloire. Au-dessus des gens, ils voulaient prendre la gloire au-dessus de moi. Il a oublié que moi je passais toute ma jeunesse à servir l'Éternel. Il a oublié que le Seigneur me connaissait. Depuis qu'il m'avait dit 2009 jusqu'à aujourd'hui 2016. Je vis. Alléluia. Amen. Je vis. Par la grâce de Dieu. Dans la grâce de Dieu. Je ne manque pas de quoi manger, je ne manque pas de quoi payer la maison. Alléluia. Amen. Depuis qu'il a dit cela, 2009. 2011, 2012, 2013, c'est pas dans son argent. Alléluia. Amen. Et 2016, on a ça voyage. 2016, c'est pas dans son argent. Alléluia. Amen. Les gens cherchent toujours à avoir la gloire. C'est pourquoi moi je n'en prie pas aux gens. Je vais te donner aujourd'hui. C'est lui qui avait parlé. Je ne te donne pas pourquoi. Alléluia. Amen. Il a appris à te décevoir. Les gens de ce monde sont prêts de te décevoir. Je te donne aujourd'hui des mains. Commence à citer pour toi. Commence à compter. Les autres le disent, si je te montre le papier de western que je t'ai envoyé. Alléluia. Amen. Amen, papa. Amen. Amen. Ne te trompe pas. Je vous dis franchement,
Amen. Et simplement Jésus dans ta vie. Et simplement Jésus dans ta vie. Sur le plan spirituel, en état physique. Sur le plan spirituel, en état physique. Dieu. Nuit et jour, c'est Jésus. Malade, hasard. Dans la vie, elle est là. Tellement Yesu ne pas permettre. Tellement que j'ai Jésus, Dieu aussi ne permet pas. Oh, maladie, la maladie. Moi, si je souffre, c'est blanc, c'est mon de tête. Alléluia. Amen. Je ne travaille pas. Amen. Hein? Amen. Je bénis le nord, sud, est, l'ouest. Je dis que Dieu ne me bénit pas, Dieu me bénit. Alléluia. Amen. Parce que pourquoi? Parce que na compta et pas naïe. C'est parce que je compte à Dieu. J'avais dit, même si tu me rejettes, tu me jettes. Achète-moi ceci. Je dis, attends, je vais t'acheter. Je t'envoie cela, attends. Alléluia. Amen. Amen. Dieu est bon. Pasteur, moi, je témoigne à Dieu. Quand on a l'ingénieur qui m'a signé, on a dit qu'il y a un frère dans l'église. Et bien, mon collègue, on a dit qu'il y a un signé, pas na bango. On m'a signé, proposant à Kebo et papa, moi, ça bengani bima. Il y a le corona, la gomme. Tant que vous balcon qui est la gomme, tant il cata. Oui, je vois ça. Mais le reste pasteur, il dit comment on est pasteur à monnaie dans le Congo. Avant de faire ma caméra, on a un bon. Ah, il y a un négociateur parce que vous pouvez pas faire mal à mon année dans le Congo. Il y a un monde à vie pour négliger à battre. La vie, il ne faut pas négliger les gens. Parce que mon tour, on a parce que les gens que tu vois aujourd'hui, tu ne connais pas. Toi, tu vois devant toi, tu ne sais pas ce qui va se passer après. Alléluia. Amen. Gardez relation. Soignez relation. Selon la malade. Parce que l'objet. Parce que même, qui sait? Ma famille nous a montré na bien mutu ala lobi. Je connais que je serai grand. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. La loi naturelle et la loi surnaturelle. Alléluia. Amen. Nous devons vivre dans la loi surnaturelle et non la loi naturelle. La loi naturelle, c'est de compter aux hommes. C'est de se pencher aux hommes à voir l'onction des gens. Mais la loi surnaturelle, ce n'est d'être seul avec Jésus. Et quand tu es seul avec Dieu, Dieu va dire à Moïse, parce que Moïse c'est toi, prends ta verge et tends ça dans la mer et fais-la. Bien le Seigneur, tu vas traverser la mer. C'est alors que tu verras l'impossible doit devenir possible. Parce que nous devons vivre dans les possibilités et non dans l'impossibilité. Nous devons vivre dans la possibilité et non dans l'impossibilité. Alléluia. Dans nos vies, bien le Seigneur, il faut changer les ténèbres en lumière. Parce que nous avons un Dieu qui est capable de faire. Gloire à Dieu. Amen. Je bénis le Seigneur pour ce message. Je sais qu'il y a quelque chose qui monte déjà dans ton cœur. Ils ont encore la Bible universelle, ils ont un peu la Bible parce que depuis que nous avons commencé, on n'a pas encore lu. Zacharie chapitre 10. Aujourd'hui, je vais parler, mon thème est intitulé « Je sens un bruit qui annonce la pluie ». Un bruit qui annonce la pluie. Oui, je sens ça. Zacharie chapitre 10, verset 1er. Zacharie 10, verset 1er, je lis au nom de Jésus. Demandez à l'Éternel la pluie du printemps. L'Éternel produira des éclairs et il vous enverra une abondance pluie. Il donnera à chacun
de l'herbe dans son champ. Alléluia. Zacharie a dit, demandez à l'Éternel la pluie du printemps. Bien aimé le Seigneur, je dis que mon thème est intitulé je sens cela dans ta vie. Je sens une pluie, bien aimé le Seigneur. Et c'est une pluie qui va annoncer la pluie. Lorsque nous parlons de la pluie, la pluie symbolise la bénédiction. Bien sûr, il y a d'autres pluies qui avaient utilisé ça comme l'arme de la destruction. Comme à l'état de Noé. Dieu avait utilisé la pluie comme l'arme de la destruction. Mais la Bible dit, Zacharie a dit, demandez à l'Éternel la pluie du printemps. Alléluia. Nous avons 4 saisons. Été, automne, hiver. Alléluia. Mais les meilleures saisons, c'est le printemps. Alléluia. Automne vient les semences vont s'aimer. À l'hiver, il n'y a pas moyen de s'aimer parce qu'il y a forte pluie, il fait froid. Alors la pluie va produire des semences que les semences ont mis sur la terre. Dans le printemps, vous allez voir des semences vont sortir. Des fleurs fleuries même. Vous allez voir, vous allez remarquer même la beauté de la vie dans le printemps. Parce que c'est là où les feuilles viennent vertes. Et une bonne saison. Alléluia. La saison qui nous amène de bons jours. C'est le printemps. Alléluia. Parce qu'elle était sur le chalet. Bienvenue le Seigneur. Zacharie a dit, demandez à l'Éternel. Et non la pluie de l'été. Et non la pluie de l'automne, et non la pluie de l'hiver, mais la pluie du printemps, c'est-à-dire la pluie des bonnes saisons. Oh, c'est pourquoi lorsque nous parlons sur les saisons, un enfant de Dieu doit rentrer dans les bonnes saisons, dans les temps où il va accueillir, dans les temps où il va récolter, dans les saisons du printemps. La pluie, c'est la bénédiction. Bienvenue le Seigneur. Aujourd'hui, nous souffrons pourquoi? Parce qu'il n'y a plus la pluie dans notre vie. Lorsqu'il n'y a plus la pluie, bien le Seigneur, il y a la sécheresse. C'est la sécheresse qui va demeurer dans notre vie. Vous allez voir, tout est bloqué, tout est fermé, les choses ne marchent pas, tout est stationné. Mais bien le Seigneur, lorsqu'il y a la pluie, il y a la bénédiction. Parce que la pluie, c'est la bénédiction. Lorsque nous parlons sur la bénédiction, nous voyons directement des ouvertures, succès, grandeur, élévation, prospérité, progrès, victoire, voyage, mariage, finance, tout dans la bénédiction. Alléluia. Nous avons besoin de ces bénédictions. C'est pourquoi, bien aimé le Seigneur, nous avons besoin de la pluie parce que c'est la pluie qui va nous amener la bénédiction. La Bible même dit, bien aimé le Seigneur, même Salomon, lorsqu'il avait fini de construire le temple, il est en train de dédicacer le temple. Sa prière était quoi? Seigneur, quand ton peuple va pécher, après avoir péché, quand ils reviendront à toi, que tu avais fermé les cieux à cause de leur péché, que la pluie ne tombait pas, mais lorsqu'il va revenir à toi, Seigneur, ouvre les cieux et vois pour eux. Parce que Salomon savait que quand Dieu bénissait le peuple Israël, souvent, c'était Dieu fermer les cieux. Arrêtez les cieux afin que la pluie ne puisse pas tomber. Bien le Seigneur. Si Dieu arrête les cieux pour quelqu'un, c'est-à-dire la personne va vivre dans les malédictions. Il y aura la sécheresse. C'est pourquoi Salomon avait prié. Seigneur, exauce ma prière. Quand ils vont revenir à toi, ouvre les cieux et la pluie tombe. Parce que c'est la pluie c'est la vie. La pluie c'est l'image de la vie. Alléluia. Nous avons besoin de cette pluie. Alors je vais dire à quelqu'un, moi que je vous parle, je sens cette pluie. Il va annoncer la pluie dans ta vie. Bientôt là, tu vas voir la pluie dans ta vie. Bientôt là, ta vie change. Bientôt là, tu vas témoigner. Bientôt là, tu vas dire que j'ai un Dieu.
Yekele.